Ja z moim współprowadzącym wiemy, jak sobie poradzeć z Finlandią. Nie rozumieje tego robić z reprezentacją Polski, u tych aferach będziemy dzisiaj godele w to graje, ale tyś u tym, co się dzieje w kasiepścim świecie sportu, a tyś za wielką łedą w NBA. Rocia bardzo serdeczno, Adam Hybel, Krystian Andryszkowski. Witamy w sportowym przezyrku Teto graje na Kasiebę i Świat. Jezora, lase, historia i kultura. W to lato łeb wiedzę gmina Wejrowe. W Kasiebę i Świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słepsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. No od niczego innego nie może zacząć jak od tego, co się dzieje w polskiej reprezentacji i na boiściu, gdzie my nie możemy być zadowoleni ani ze stylu, ani z rezultatów i tego, co się dzieje bu ten boiścia, bo tu wiele aferów było w ostatnim czasu. Tak, w ostatnim czasu ten ostatni mecz, który my grali tutaj, szczególnie ten z Finlandią, niestety my przegrali. Wokół reprezentacji też się zaboru niedobrze dzieje. Robert Lewandowski zrezygnował z gry w reprezentacji pod wodzą Michała Probierza, także nie dzieje się dobrze w tym karnie, także teraz mam nadzieję, że ta atmosfera się wyceści, jak przyjdzie nowy trener, bo teraz jak już wiemy, Michał Probierz zrezygnował. Rechny mówił, że nie zrezygnuje, jednak co się stało po tych ostatnich meczach, wszystko wokół tego. I pewno po rozmowie z Cezarym Kulesią. Tak, czy on został do tego przymuszony, czy on sam chciał tego, my sobie pewno nigdy nie dowiemy, ale takie są fakty, że teraz szukamy nowego trenera. Myślisz, że to była dobra decyzja i cię ona nie jest za późno podjęto, no bo Probierz tak poprawdze, my chcemy mu dawać szansę, my chcemy słychać, jak to Godo wzięła reprezentację w budowie, ale my nigdy nie widzę ani jednego kroku w przód, my nie widzę tego, że okej, nie ma jeszcze rezultatów, ale to idzie w jakąś stronę, bo w jako? Tak jak my ostatnio gadali w ostatnim odcinku, o tym też, że dajemy mu szansę jeszcze, żeby to reprezentacja budował, ale też my rzekli, ile to można reprezentacja budować. To są już takie imionka, że oni mają umiejętności, ich trzeba po prostu fajnie na tym boisku ustawić, z nimi też się zintegrować, żeby oni byli jednym karnym, a nie żeby każdy grał w swoją stronę. Ale teraz tak to wezdzie, że Lewandowski gra w swoją stronę, Probierz gra w swoją stronę, a reszta mionkarzy gra jeszcze w inną stronę, więc tak to nie może działać, szczególnie w noźny bale, że tam jest tyle ledzy, oni muszą ze sobą współgrać wszyscy. A tymczasem są jakieś decyzje podejmowane przez telefon w niedzielę wieczór, później ktoś komuś nic nie rzecie i napisze na spole z nowych mediach, że rezygnuje. To tak wezdzie, jakby oni tam nie brakowali trenera, ale jakiegoś terapeuta mięsowedowo, bo tam prosto to są dorosły ledzy, jaci są nie mogą ze sobą dogadać. No tak, to każdy ma swoje jakieś ambicje, tak? Jeśli grasz swoim klubowym karnym, widzisz, że to Fenidze, przyjeżdżasz tutaj, nie masz takich fajnych mionkarzy, trochę niższy powiedzą i tebe chcą, żeby to oni tak grali, jak ty grasz w swoim karnie w Barcelonie czy gdzie indziej, ale to tak nie idzie, to są też inni ledze, ty musisz się z nimi dogadać. Tu masz na myśli Roberta Lewandowskiego. No tak, no bo tutaj też my wiemy, że to nie może to wszystkie jego decyzje też nie są jego. On ma ten swój cały, to wszyscy się śmieją, że w ostatnim odcinku, że to wszystko decyzje, które on godo, to nie on godo, tylko jakiś sztab ledzy mu to przerechtowuje wszystko. Dlatego czasami by ledzy chcieli wiedzieć, co on sam myślił o sobie, o tym wszystkim, a nie co mu ledzy radzą do przeczytania. No, taci Lewandowski, taka gwiazda, to jest prosto jedna wielka firma. Tam jest wiele, cały sztab pewno ledzy, jaci dbadzą o te rozmaite kwestie. No i tu czuł, że tyś takim ważnym czynnikiem mogło być to, że ugodenkę sponsorści z Orlena zakładał między innymi reklamowe materiale z Udzyla Roberta Lewandowskiego. To jak on rezygnuje z reprezentacji, to oni nie są w stanie są wywiązać z tych partnerskich zobowiązaniów. I to może tyś przesądzało o tym, że Probierz musiał ustąpić. Ja myślę, że tak daleko idących wniosków nie można wyciągać, że taci umowy są sponsorci nie są podpisane plus przez to, że tam jest Lewandowski, że to jest reprezentacja, myślę, że to jest ogólne, szczególnie, że to jest też państwowa firma, także myślę, że to nie jest taki jakiś kaprys, że oni się teraz wycofią, bo Lewandowski zrezygnował pod wodzą Michała Probierza.
No, tu mamy z jednej strony ta kwestia co tego, że Lewandowski ma te swoje ambicje i by chciał, żeby ta reprezentacja Polski jednak grała na taci rówiznie, gdzie on może maksymalno wezweskać te swoje umiejętności, które pokazywał w Barcelonie, ale z drugiej strony, no, myślę, że my musimy być bezambitni. My nie możemy zakładać, że nie umiemy grać i tak je, jak je i trudno musimy się z tym pogodzić, że jednak my by chceli mieć i trenera, i ludzi, którzy są zaangażowani, którzy je wiedzą, z dnia na dzień są nie są mistrama świata, ale którzy tak grają, że nie boją się wychadzać na boiście procem mocniejszym rywalom, nie boją się rozgrywać bale, a tymczasem widzimy taki mecz no, nie z jakąś potangą, ale z Finlandią. I to nie jest tak, że ja tu wymogą, żeby my grali jak FC Barcelona, ale no nie możemy tak grać z Finlandią, no sorry. No tak, my jesteśmy 40-milionowym krajem, że porównanie gdzieś tam, że my jesteśmy jakiś Chorwacja, tak, tam ich 5 milionów, ale jak oni szkolą, a jak my szkolimy te rzeczy, to są wszystko zaczyna już od tych najmniejszych, tak. My tam teraz uczymy te rzeczy, żeby oni grali fajnie, żeby oni odważni byli, żeby rozgrywali o tej brumci, tak jak my chcemy, ale co z tego, jak my u tych rzeczy już ten wynik, ten cesk na ten wynik jest zawialdzi i oni też już potem jeszcze jak jest, ty widzisz, że ty możesz dobec, no to ty już też chcesz grać ta prosto piłka, ta dłuższa piłka, to co my widzimy w tej reprezentacji, czego my nie chcemy widzieć, żeby my chcemy fajnie grać, to już tu od dziecka to jest proces, te dzieci, które wchodzą w ta dorosła piłka, które są uczone po tych nowszych jakby strukturach, ale też widzimy to, co też w PZP nie zmienia, też nie ma jakby jakieś stegny, które były wyznaczone, jak my chcemy te dzieci szkolić. To się zmienia, tak jak my kiedyś gadali, że jak Brazylia szkoli tak, to my szkolimy tam. Za chwilę jak Niemcy szkolą tak, to my tak. A za chwilę Portugalia, to my to do nas przychodzimy. Nie ma jednej UDB. Tak, ale to nie może być tak, bo tu my jesteśmy innym krajem, mamy inne warunki pogodowe. My nie możemy grać tak jak Portugalia, jak tam miała przez 9 czy 10 miesięcy tam derewku słońca i wiodro do grani, a u nas przez pół roku nie możemy nawet wyjść czasami na boiście, bo tak jak widzimy, jak tacie wiodro, jak w tym tygodniu było, czy w uszym tygodniu, że wieje, że deszcz pada, to my musimy dostosować ten, nawet po tacie coś, musimy dostosować ten nasz system szkolenia, żeby ten brzot później można było zerwać z tego drzewa, jak to się mówi. A to go nama specjalista, była trenera w Akademii Nożny Bale Kaszubian. Zachęciłem do tego, żeby się zapoznać z ich bydenka, może prawie zapisani no młodszych balowników, adeptów futbolu i je dobrą łudbą na ich rozwój. Nie plus temu, żeby łestele gwiazda ma sportu, ale żeby nauczyli się zdrowie rywalizacje, wespół robotę, żeby te spole z nowej umiejętności dobele, to wszystko w gminie Wejrowe w Akademii Nożny Bale Kaszubian. Wracając do reprezentacji Polski, my tu godujemy wiele tych kwestiach takich buten boiścia, o tym jak cało polsko balak ze tam cerpi przez szkolenia, przez może jakieś ambicje, jakieś sztridę benekarna, no ale wracając do samego meczu z Finlandią, tu myślę, że takim dokaza na to, że pewna probierz był pomilony w jakimś momencie, był Mati Cash, bo probierz miał na jakiś czas go weźtrychniony, a tymczasem wiele takich akcjów gdzieś tam na końcu sztrofnego pola po prawej stronie on rozmiał tak sonales, że z tego przed pola on sonalo z zarę pora metrów od brumci i mógł strzelec albo gdzieś tam zagrać. Ma dość dobry tempo, ma dobrą technikę i wie gdzie się ustawić, to myślę, że Mati Cash no, pokazał, że on równak je mocnym elementa w tej całej układance. No tak, no to jest bardzo dobry mionkoś, który gra w Premier League, grał w Lidze Mistrzów w zeszłym sezonie, 4. plac w uszym sezonie, już 2 sezony temu z Aston Villą, także to nie jest przypadek, że taci mionkoś gra w tacim karnie, a czy tam byłeś 3D, że on potrafi gadać po polsku, czy nie potrafi gadać po polsku, no to już jest drugorzędna sprawa, można rzec, że my chcemy najlepszych mionka, że tak jak kiedyś nie chcemy grać jako niegodole, że oni nie chcą tych farbowanych lesów mieć u nas w kadrze. No czy to jest takie podejście, nie wiem, czy my chcemy tych najlepszych, czy my jesteśmy tak jak można zobaczyć we Francji, czy w Niemczech, czy nawet w Anglii. No tam też jest wiele tych farbowanych lisów, ale wiadomo, to jest inna historia, tam oni mieli swoje kolonie, także to jest w ogóle inna... To są ludzie, którzy są często urodzeni z obywatelstwa tego kraju. Doprawdy, a tu są u nas jest inna stegna, to są ludzie, którzy wyjechali z naszego kraju, z Polski i mieszkają gdzie indziej, tam są urodzeni, tam są wychowali, tak? Są też inne mionka, że gdzieś tam w Brazylii, jakiś, tam w Portugalii, jakiś inny mionkoś. Jest specjalne, kiedyś było takie karne ledzy, którzy szukali tych młodych mionkarzy, żeby ich przecygać do reprezentacji Polski.
żeby nie grali w tych innych reprezentacjach, tak jak można rzec, Godole, że Lukas Podolski, Mirosław Klose, że czemu oni grają dla Niemców, a nie dla Polski, i to Wielki Stride było, jak oni przyjechali i śpiewali hymn Niemców, że to są Niemcy, a nie Polasze, ale jak oni by grali dla Polski, to jakby lecę teraz myślę, tak? Czy jakby Podolski grał dla Polski, jak to by było? Czy my byli achnione, czy my by byli, że to też się farbowany lis i on tu przyjeżdża i on nie potrafi po polsku gadać? No to są takie drobne rzeczy, które się składają na to, że my zamiast na rezultatach się skupić, to skupimy się na jakichś innych rzeczach, które koniec końców na boiszczu nie są ważne, tak mi się wydawało. Zaraz tu musimy zaznaczyć, że w tym momencie, kiedy my nagrywamy ten zylek, jeśli nie wiemy o ewentualnych decyzjach PZPN-u czy przydnika PZPN-u tykających się nowego szkoleniowca, także tej sprawy my nie jesteśmy w stanie teraz skomentować, jesteśmy prosto na tym etapie, że Michał Probierz nie jest trenerą, a my żdziemy za nowymi informacjami. Tak, czekamy, który będzie nowym trenera. Wiele rzeczy wskazuje na to, że to będzie Maciej Skorża. Mówię, że nasz zaskłeci jednak prezes Kuleszy i kogoś innego wymyśli. Maciej Skorża, który już trenerem był w Lechu Poznań, w Legii Warszawa, w Wiśle Kraków, Mistrzostwa Poliści zdobywał. Teraz trenerem jest w Japonii, na karnowych Mistrzostwach Świata występuje. Także łebocim się tam uciety, że tam jest suma odstępnego 1,5 miliona euro. Jeśli bym chcieli go wziąć do reprezentacji, PZPN by musiał taką kwotę zapłacić Federacji Karnowi z Japonii. Także łebocimy, czy to będzie on, czy ktoś inny. Czy to będzie trenera na chwilę, żeby dokończyć, a potem kogoś innego będziemy czekać. Nie wiem, jako je uczba. No i też tu znowu przechodzimy do takich może złośliwostów, ale pytanie, czy ktoś by chciał ta reprezentacja wziąć, bo to jest równak rzecz, no ostatni trenera, który jako się dobrze wspominany, to jest Nawałka. Później każdy go wspominał Melechłe, bo albo to są Portugalci, cechterny zwiorne, albo gdzieś tam lepiej zapłacę, leciej maso nie chciało, albo to są polści trenerzy, którzy nic nie wprowadzą, i tak poprawdze, czy następny trenerowie by chcieli bawić się w coś, po czym oni wiedzą, że oni stracą. Jeżeli oni mają wygodny zesel w klubie, dobry pieniądze, no to za czym? No, ja myślę, że tu jest wiele ledzy, którzy czekają już w kolejce, żeby stać z tymi trenera. Tam było z oficjalnych tutaj informacji, że trener z zagranicy i to nie byle jaci trenerzy, którzy by chcieli tutaj trenować ta reprezentacja. Może Gary Southgate, były trenera reprezentacji Anglii, czy nawet tylko tym rzekle Mirosław Klose nawet zgłosił swoją kandydaturę, bo nie trenerem w Dredzi Bundeslidze i Wendy też zgłosił swoją kandydaturę, żeby chciał stać trenera reprezentacji Polski. Także tam też jest wiele nazwisk i z zagranicy trenerów, którzy są znani i z Polski, którzy mają trenują jakieś karne, albo już nie trenują tych karnów, także myślę, że kolejka jest długo i jest wielki ból głowy, kogo wybrać. No Gary Southgate wiadomo sobie stacim baro wielkim nazwestka, ale z drugiej strony jak wzorujemy na reprezentację Anglii pod jego prowadnictwa, to zdrzące na to, jaki gwiazdę on miał w składze, a jak baro często on musiał gdzieś tam wedesiony remisę wybiotkowywać, to nie wiem, czy kto staci, kto miał taci potencjał jak reprezentacja Anglii, teraz biało-czerwonym, aby coś był w sztandze wybiotkować. No tak jak tego dość, to oni jakoś za bardzo piękne piłki, które my by chcieli jako Polacy, żeby Polacy fajnie grali w ta piłka, to czy Gary Southgate taka nożna bala wprowadza reprezentację, ja mam bardzo ciężko to widzieć, żeby taki coś wprowadził, jakby by chcieli, żeby my grali jak ledze chcą, także nie jak my mamy mionkarzy, bo my musimy też na to wzerać, jakich mamy mionkarzy i jak my chcemy grać, żeby to wszystko musi być sparłączone. To tali reprezentacyjny bal, teraz przechodzimy do klubów. Ekstraklasa zapowiada się ciekawie, bo wróci, ale już nie w pierwszej lidze, ale w Ekstraklasę prawie wrócą derby Trzegardu, bo mamy i Lech jak Gdyńsk, która utrzymała się w nowości klasę rozgrywków, i mamy Arka Gdynia, która awansowała. Jak so ciejesz, jak no kibic Arci? No także na pewno będzie wielki święto, coś porównywanego z tym awansem. Tu już w pierwszych kolejkach Ekstraklasy już mamy bandą derby, także ledze tutaj w Trzegardze i na Kaszebach na pewno czekają na ten mecz, i czy to są ledze po stronie Gdyńska, czy ledze, którzy kibicują Marce. Będzie to na pewno święto i tutaj w Ekstraklasę, i w całym Trzegardze i na Kaszebach.
Tu musimy też dodać, że Arka Gdynia będzie wzmocniona, jeśli idzie o skład. Dominik Zator, to jest Kanadyjczyk, podpisał kontrakt. Kanadyjczyk wykrzydzył karierę tam spędził, ale już kibicom Ekstraklasy jest znany z gry w Koronie Kielce. Także to będzie jedno ze wzmocnieniów. Myślisz, że Arka udźwignie ta nowa liga, czy to będzie tak, że to jest wizyta jednoroczna? No na pewno już tutaj już kilka mionkarzy ten Zator, który jak tam już Rechli przeszli, 3 chyba czy 2 nowych mionkarzy przeszli do Arki, żeby wzmocnić to karno, także zobaczymy jak to będzie jakościowo, czy to są uzupełnienia karna, czy to są ledzy do grania w pierwszym składzie. To zobaczymy. Pierwszy sparring grali w Gniewinie z GKS Tyche, przegrali 2-0, także to jest pierwszy karno z pierwszej ligi, także no to nie za bardzo dobrze na razie wrócił, zobaczymy jakie na następne sparringi będą wezżyły. Tak to wesdrzy. No będziemy mieli prawie. Te derby to jest to, co w Ekstraklasy i co ciekawe w pierwszej lidze teren nie ma ni żadnego karna z Kasiep. Łoglowo z Nordowy Polści tak naprawdę tam nie za bardzo je. Jo, dole, bo no i to też to, co my godole rechli o tym szkoleniu, jak to wesdrzy o tych karnach i też o tych ledzach, którzy zarządzają tymi karnymi, a tutaj w tej północnej Polści na Nordze. Mimo tych jest za mało, była Arka Chojniczance se nie udało awansować do pierwszej ligi. Wszystko tam sedzeje na południe. Chojniczanka zajęła 4. plac i odpadła w barażach. Tak, odpadła w barażach w finale z Wieczystą Kraków, którzy się udało awansować do tej pierwszej ligi. To też fenomen, jeśli można rzec, taci karno, to jest taka nasza bytów Rechli, która była z karno, który nie ma jakiejś wielkiej historii, ale miał jednego wielkiego sponsora, Kraków, Wieczysta ma Kraków, którzy detki, daje te detki na to karno, bierze ledzy z reprezentacji, czyli tam Peszko, Majewski, Krychowiak, gdzie mogą przejść nawet do tej Wieczystej, także tam sadzeje, a wracając tutaj na Norda, no nie ma tych karnów, Kotwica Kołobrzeg też się nie utrzymała, miała problemy finansowe, także nie ma tutaj i nawet nie widzę, kto by tu mógł być, przynajmniej tutaj na Kasiebach, tu by w tej karnie mógł ta Chojniczanka, ale tutaj długo nic dalej nie ma, którzy by mogli na tym zapleciu tej Ekstraklasy tu sobie pokazać swoje umiejętności. No, to, że nie ma żadnego karna w pierwszej lidze, to jest z jednej strony lechy wiadło, no bo Chojniczanka nie awansowała, z drugiej strony pozytywny, no bo Arka w końcu dała rada. Pamiętam, uszły sezon był taki, że było już krok od tego, ale koniec sezonu zdecydował o tym, że równak się nie udało. Tymczasem, jeżeli idzie o te niższe ligi, to tu mamy awans weekendu Lezeno. Tam 9 są 3 punkty i tak po prostu w całym sezonie jedno przeżniancy. To jest śle jak gromówka. Tak. Zdominowali ta liga bardzo mocno. Ponad 101 bramków strzelonych, także to coś o czym świadczy. 30 straconych. Pełna dominacja w tej lidze, awans do trzeciej ligi. Także myślę, że fajnie sadzieje w tym w Leznie teraz. Mam nadzieję, że to będzie jakieś stabilne karno w tej trzeciej lidze. Nie było jak Rechli, bo nie awansowali i spadle. Czy jak Stolem Gniewino też spadł, czy Rechli Gryf, w tej trzeciej lidze Gryf Słupsk też był, że spadł z tej ligi. Także mam nadzieję, że teraz to będzie stabilne karno na trzecia liga. Będą jakieś wzmocnienia, jakichś doświadczonych zawodników, plus ta młodzież z Lezna czy z Łekoligłe, która będzie mogła pokazać swoje umiejętności pod wodzą tego trenera, który tutaj, Macieja Pliścigłę, który tutaj teraz jest trenera w Leznie. I tu by było dobrze, tym bardziej, że w tym sezonie my widzę po prawdzie bardzo piękne akcje, bardzo dobrą, spójną grę z jakąś taką wizją, jak się przezerało tym meczem. No i ja na przykład na żywo obserwuję mecz z Gryfa Wejrowo, to tam po prawdzie pierwsza połowa to była taka dominacja, że Gryf nie był w stanie nic rozegrać de facto i te gole tam podał jeden za dredzim. Jedno, co jest istotne, to kwestia taci organizacyjno-finansowej, bo weź liga to są też więksi wydatki, więksi potrzeby, bardziej weźrubowuny przepisy tego, jak ma wesdrzec stadion, jak ma wesdrzec to całe funkcjonowanie karna. No i tu w jedno mamy ten strach. Czasem jest tak, że karno awanseje, że knopy po prostu bardzo fajnie grają, że to je jako słudba, że to idzie do przódku, ale
kwestia detków, kwestia organizacji, kwestia obiektu, kwestia tego, cie strzodowiście ty wse, tego miasteczka je rzeczny temu, żeby wspierać sport, to są następne kwestie. Ja tu w żadnym wypadku nie godam, że Lezo nie jest rzeczny, bo Lezo to ja akurat nie blus jak Lezenion godam strzodowiście dobry do rozwoju nożny bale, ale trzecia liga to już są też wielkie potrzeby. Tak, możemy wiedzieć, że Rechli Godeloty Kotwice Kołobrzeg, tak przykład, że tutaj Fejn to nie jakieś wielkie miasto, awansowało do tej pierwszej lidzi, tak, czyli jeszcze dwie lidzi wyżej. Wszyscy byli zdziwieni, że oni tak Fejn tam idzie. Były te detki, się pojawiły te detki, nagle znikły, tych detków nie ma, kontrakty rozwiązane, trener jeden dredzi, trzeci Mionka, że nie ma kontrakty rozwiązane z winy klubu, także odeszli. Ale mam nadzieję, że w Lezynie tego nie będzie. Tutaj jest sponsor, który ma te detki, który jest zakochany w tej nożnej bale i to jest najważniejsze, żeby on tam był, ale też to jest jakby inne funkcjonowanie niż karna w Chojnicach i ja nie wiem, czy to nie jest taki lepszy przykład, jak taki karna z takich mniejszych miastów powinny funkcjonować, bo tam jest wiele karnów małych, tak jak czasami koledzy się śmieją, że oni jak są jak chujka na święta, te ich koszulki wyglądają, bo tam jest pełno tych logotypów, tych różnych firm, a tu widzimy, że w Lezynie jedna firma, która nawet jest w pozwie tego karna. Jak ona sobie cofa, to można rzec, że już nie ma karna. Tak? Taka jest prawda, ale na razie to nie uzbierają. Nie uzbierają tyle detków, ile by gmina czy pomogła, czy jakieś inne firmy mniejsze. Tyle na pewno nie da, co daje na razie tutaj główny sponsor. Także, ale na to, co nie zanosi, wyboci czy będą jakieś wzmocnienia, czy jak to będzie wyglądało w tym przyszłym sezonie, bo to na pewno i logistycznie trzeba więcej jeździć, to nie jest blus na pomorskim województwie, to trzeba jeździć z dali, dalsze odległości, trzeba pewnie na noc westać, to też są koszta, także to wszystko wzrasta, ale po to się graje w tabala, żeby wygrywać i żeby grać jak najwyżej. To jest prawda. Jeśli plus dodam, że jeśli idzie do Brzyńca w weekendu leze, to on też do wespół roboty taci reklamowi rocił Szymona Marciniaka, sandza ze światową sławą i też w Lezenie można było obzerać mecz sandzowany przez tego arbitra, co też jest taką wielką atrakcją. To jest też dość ciekawi, prawie jak sandza z tobą są gwiazdą, bo co mało jest taka zasada, że lepszy mecz dla sandzy, bo to taci pojacim nim są niegodo, bo jak są godo sandzy, to co mało jakieś złe decyzje kontrowersyjne, ale Szymon Marciniak, tu też je wiedzę, są rozmaite głosy na temat rozmaitych jego websądzeniów, ale jednak to jest taka marka, że widzę, że sandza może też być pozytywno kojarzony. No tak, tu w Polsce na pewno ma marka sobie wyrobiony. Najlepszy tutaj jest chyba sandza już w Polsce, jeden z najlepszych w Europie. Kiedyś ty mówisz, że sandza nie może być gwiazdą, kiedyś był tacy sandza z Italii, Pierluigi Collina, którzy go wszyscy... Z podobną fryzurą. Tak, z podobną fryzurą i może u niego namaszczele na to, żeby on też tą gwiazdą, ten Marciniak jest to przez ta łysa glaca, że tak można rzec. Ale wiadomo, że Collina miał swój inny charakter w Italii i tak dalej. Może Marciniak się pewno na nimi wzoreje i tak dalej. Ale jest to światowy poziom, finał Ligi Mistrzów, tak, sędzowany Mistrzostwa Świata, także pierwszy Polak w historii, który aż tyle dobył jako sandza, więc na pewno możemy być z tego dumni. Jak to rzekł Pierluigi Collinie, to też warto nadcidnąć taci rzeczy, które on tak poprawdze wprowadził, kiedy insi sandzowie są łapele za głowa, co ty robisz, że on przed meczama, osobliwie przed tyma woźnyma, obzyrał sobie nagrania meczów rechlijszych, tych karnów, żeby widzieć, jak zachowywają się konkretni mionkarze, żeby być w stanie uprzedzać rozmaite sytuacje, żeby wiedzieć, co są może wydarzyć, jeśli zanim to co wydarzy, to wydawało sobie jakiś taki dziwny, no bo co sandza, to wzyro i co widzi, to robi, ale tymczasem taka analiza też doprowadza do tego, że później w takich kontrowersyjnych sytuacjach on wie, jak się zachowywać, wie też, jak gadać z tymi mionkarzami, żeby ta dyscyplina równak trzymać, żeby nie doprowadzać do jakiejś eskalacji w konfliktu, żeby krótko ich trzymać, no bo to też się robi ta sandzygłe. To teli, jeśli idzie nożno bala, to tu musimy jeszcze dodać a propos tego, co się dzieje w Europie i też w Italii. Westowo Nikola Zalewski, Westowo w Interze Mediolan, to z tych sytuacji tego europejskiego futbolu, ale też
tyś puelścich mionkarzów. No i tyś przejdźmy do białogłowścigłe futbolu. Tu reprezentanci puelści bandą grały w Mistrzostwach Europy, a Ewa Pajor Moro zegruny 100. mecz w reprezentacji puelści. Tymczasem pierwszy mecz na Euro, który są odbędzie w Szwajcarii z Niemcami 4. Lepinca. No jak oceniłeś reprezentanci noźny bale? No mamy nadzieję, że zagrają lepiej niż chłopi, także tutaj coraz więcej tych dziewcząt i białków gra w ta nożna bala, czy tak jak tego do wlezy nie je to karno tych białków w trzeciej lidze. Coraz więcej dziewczątków chce zaczynać ta nożna bala, to się dopiero ta rodzi tutaj w tej Polsce, te karna Ewa Pajor to na pewno przesygnała tych te dzece do tego, żeby grał w ta bala. Tutaj też ostatnio grali w Gdańsku mecz reprezentacji Polski Białków. Wiele ledzy przeszło bzerać to, jak te Białci grają kiedyś chłopi to wiedzą, że to jak Białci grają, to nie nożna bala, to nie jest sport, ale coraz więcej ledzy się tym interesuje i fajno, że tak jest, że to idzie do przódku, niech Białci też grają w ta bala jak są, jak mają ta pasję, no to czemu by miał im zabronić, żeby grać w ta bala. Baram jest widzieć, że na przykład ta klubowa nożna bala w taki sposób funkcjonuje w Barcelonie, że Ewa Pajor na przykład ma wspólny wywiad, czy jakieś takie materiały wideo z Roberta Lewandowskim, żeby pokazywać, że to jest po prostu ta sama rówizna. Ja wiem, że to jest normalny, że tak wszyscy by mieli gadać, ale jednak tak jak tego cały czas jest ten stereotyp, że nożna bala Białków jest czymś czymś takim dodawkowym, że my so emocjonujemy chłopama, a na te Białci to tak z ciekawości tam powzerujemy. Choć na pewno w tym biotkowaniem z tymi stereotypami nie pomagają takie sytuacje jak to, co się wydarzyło prawie z reprezentacją Szwajcarii, jako bandza gospodenia ma Euro 2025. One grały sparring taki nietypiczny, bo mecz 3 razy po 30 minut rozegruny, a to temu, że z juniora ma u 15, ale knopa ma, to znaczy tyma, co mają do 15 roku ziecy. No i rezultat tego meczu, taci były założenia Federacje Nożny Bale Szwajcarii i klubu FC Lucern, że rezultat nie będzie podany do publicznego wiadła, ale jeden z knopów są wygodów w społecznych mediach, się okazało, że no nie wiem, czy te kojarzysz, ja ci wynik pod. No 7-1, tak? Dobrze. 7-1 i to knopi u 15 dobele. To nie jest pierwsza taka sytuacja, taci rzeczy też się dzieją w USA, z tego co wiem, i to jedno pokazywało nam, że z jednej strony Białci bardzo biotkują to, żeby zarabiać te lidetków, co chłopi w nożny bale, a później mamy takie sytuacje, gdzie się okazywało, że ta rówizna sportowo je jako je. I teraz jak to rozwiązać i jak tu webrnąć, no bo ja pójdę blues wynik, a teraz wezmę tak poprawno-polityczno, spróbujmy to skomentować. No wiadomo, to są też, nie można tak dorównać 1-1 Białków i chłopów, bo to są też inne warunki fizyczne i tego się nie da oszukać, że one mogą być starsze o te 5 czy 6 lat, te Białki, bo też tam nie wiadomo, jaki tam był wiek tych Białków, bo to może było tak, że tam było jakieś do 20 lat, 18 jakieś młode tam grele, tak, że tam nie było takiej wielkiej różnicy wieku nawet, a wiadomo, że jak Białci do pewnego wieku rosną, rechli i tak dalej, ale potem chłopi ich prześladują, są więksi, są silniejsi, są szybsi. Także tego nie oszukamy i tak to będzie. Kiedyś takie mecze grali jakieś sparingi takie, żeby się przerechtować. Jak oni to do mistrzostw się przerechtują, to jakimś takim chłopskim kartem, żeby zagrał jakimś mocnym myrze, żeby sobie sprawdzić, jak to będzie i ma szło. Także no niestety tego nie oszukamy i tak to już to Estonia raczej myrze. Genetyka kiedyś się zmieni i Białci będą szybsi i mocniejsi od tych chłopów, także nie wiemy tego. Jo, albo na dopingu, no ale tak so nie graje. Jo, jeżeli całe te różnice fizyczne, no to tak to wezrzy do cały ten sztryt tych biologicznych chłopów, które socieją białka, ma ich cele by tam pływać i są taci miąci, gdzie jakiś chłop dobiwo wpływaniem czy wbieganiem nad białka ma i wtedy, czy ten pierwszy plac uznać, czy nie, białci socieją baro pokrzywdzony. No także biologia so nie łasiuko. Co ciekawi, niejedny twierdzą, że na przykład prawie wrydowaniem na kłeniach to Białci mają lepiej, bo są lżejsi, temu kłeniowi je lepiej skakać i lepiej jakby dostosować ta aerodynamika. Tej są też taci sportek, że to chłopi mają głęży i też pytanie, czy tam na przykład można miesiąc, czy można gadać, że... To są inne sporty, bo ty też możesz jakby, te nie sam nie działasz, to masz kłenia, tak? Nie, te nie są, nie bluste twoje mięśnie, muskule i
i to, co to wymyślisz, tak? Jak to jest szybki, jak to jest silny i tak dalej. A tam masz, no musisz na koniem rządzić. To chociaż może jakby to miał ci w Formule 1, ciekawe jak to by wezdrał, jak ona by w Formule 1 jeździł, bardzo popularny sport, czy one tam by były lepsze od chłopów, bo wiemy, że bardzo często tak jest, że białci lepiej autem jeżdżą od chłopów. Tak jest. Także tu rozmaite rzeczy mogą mecz. No jeśli idzie ten mecz w Szwajcarii i te kwestie prawie różniców, no to musimy też pamiętać, że jeśli idzie na przykład różnice w płacach, rozmaice to biwo, ale faktycznie jest tak, że taci Leo Messi no to zarobio wicy jak z Eva Pajor na przykład i tego nie przeskłecimy na terę. Je wiedzieć, że białcik zresztą dążą do tego, żeby wyrównać to, ale pytanie, czy to wobec wyrównani taką odgórną decyzją, tu tak po prostu bardziej ekonomia zahaczyła jako sport. Czy to ma być taci wyrównywani na młec? Bo musimy też pamiętać, że na przykład taka gwiazda sportu zarabia z kontraktów reklamowych, a reklamodować chce taką gamba, jako je rozpoznawalno. A rozpoznawalny są chłopi. I oty się w sztandze wicy chłopów wymienić, które są gwiazda manożny bale, jak białków, przez nową sobie zbici. Tej myślę, że to jest proces, który prosto bandzę dyrował lata. To nie jest co stać go, to nie do tego podjąć jedną decyzją, że tere białci zarabiają tyle samo co chłopi, bo każdy chłop też inaczej zarabia. Insi zarobci mo Robert Lewandowski, insi mo na przykład, nie wiem, Sidibe w Arce Gdynio. I to jest tak po prostu kwestia tego, że co ledze kupiwają, cie bilieta ma na mecz, cie swoją uwagą, tym, że webzyrają reklamę i tak dalej, to bandze prosto so sprzedawały, tak dzejo rynek. I te zmiany w tych płacach, to jest kwestia tak po prostu zmianów kulturowych, które muszą zająć, a one to trzeba rozcygnąć na lata. Tak mnie sobie doda. Takie sprawy ekonomiczne to nie, myślę, to nie jest tak einfach i to jest drango wszystko rozwiązać, jak my to chcemy wyrównać, tak? Ledze chcemy wzerać tych chłopów, tak jak ja godu, że ta bala jest szybsza, te wszystkie akcje są szybsze, wszystko żywe i tak dalej, technika i tak dalej. Może technika może być na podobnym poziomie chłopów i białków, ale to tam wszystko się rechli dzieje, tak jak my zrobimy mecz ten, który sadzeje Tere, a który sobie dał 50 lat, to nie wiem, czy ledzy by chcieli to webzerać, co było rechli 50 lat temu i czy by te detki, ci reklamodawcy i ci ledzy dali te detki, żeby to webzerać, tak? Bo wszystko sadzeje rechli. A jeśli w tym wątku łestowające musimy też rzec, że to u tych różnicach sportowych to mogą na tej nowości rówiznie, gdzie są po prostu profesjonalistcy, którzy całe swoje życie poświęcają temu, żeby mieć maksymalno możliwie dobro forma. Tymczasem, jeżeli idzie o ta niższa rówizna, gdzie jest tam amatorów, no to musimy przyznać, że tak jak na przykład w bućce grają dziewczęta i knopi i tam nie ma wielkich różniców. Są tysie, wiedząc jak tam ci wesoci drybla z siopę grają, no to ciężko gdzieś tam sobie przez to przebić, ale z drugiej strony widzimy, no tam na przykład jak no amator, kto nie poświęcywał wiele czasu fizycznie aktywności co profesjonalistce, no to ja nie wiem jakoś mimo tego, że biologicznie jem chłopa i mam jakiś tam noterny możliwe lepsi, to ja nie graję lepiej od dziewczętów, które tyś trenują sobie, tyś sobie biegają, tyś mają jakoś tam forma. Techniczno są tak samo przerechtowane. Tej, jak my godu małe spłerce, bardzo często jest tak, że chłopi, które siedzą na zofie, jedzą chipsy, popijają jakiś tam bąbel napitk i godają, te białci nie rozumieją grać, ale spróbuj chłopie zagrać w połowie tak dobrze jak Łena, nie? No także wiadomo, że to z kanapy to wszystko se fajne widzi komentarze, ale jak ty wchodzisz w to karnak, jak ty godo że ta trzecia liga, czy te awanse tutaj weekend zrobił, czy Chojniczanka nie awansowała, to widzimy, to jest niby jedna liga różnicy, ale to jest jego wielka różnica, jeśli wychodzisz na boisko, tych chłopi też umiejętności, ale też ta pewność siebie, jak ty się zachowujesz, jak ty masz to doświadczenie, tak jak to sobie godo, że ty rywalizował już z jakimiś innymi ledzema na wyższym wyrobiony charakter. Tak, na wyrobiony poziom. To jest bardzo wiele rzeczy, które się akumulują na to, jak ty w tym sporcie się zachowujesz. Czasami też musi być jakieś szczęście, że trener na sobie postawi, albo co się uda do jakiegoś karna, który fajny wynik zrobi. Także to nie jest taki fakt, jak to wszyscy myślą, że tylko welec na to boisko, 22 chłopów biega czy białków za tą balą
i to wszystko jest taci prosty. A to nie jednak taci prosty, jak się tym ledzem na kanapie wydaje. Tak je. I jak my godele o tych niższych rozgrywkach, ja tu godu o amatorach, ale przejdźmy do niższych rozgrywkowych ligów w polści nożny bale. I tak po prostu nie niższo, bo Kasubian awansowało do A-klasy. Tak, udało nam się dobyć w końcu ten upragniony awans do lidzi wyżej. Także to już jest kolejny sezon, który my grajemy w seniorach. Nasi Karno, Rechli, Blues DC szkole teraz te DC mają jakby bardzo ciągłość tego, że oni ci, co nie będą mogli grać wyżej w jakichś lepszych ligach, będą mogli tu stać na placu, a będą chcieli stać tutaj się utożsamiać z tym Wekolim, z tym Kaszebama. Będą mogli stać i grać w ta nożna bala tutaj na placu. A jak my będziemy mieli jakiegoś fajny chłopa czy białka, która będzie miała takie predyspozycje, których my żeby fajnie grać na wyższym poziomie, to czemu ich nie wypromować, niech oni swoje marzenia spełniają, niech grają czy to na stadionie w Arce, czy nawet na Narodowym. W ostatnią grę w niedzielę też turniej dla dzieci właśnie, który był organizowany na Arce, na głównym stadionie. Nasze Karno zagrało tak, że jak trenera godu, jak te dzieci wychodziły z tego tunelu, jak Cimionka, że jak ta Arka, to Szymaszymu Zepole leciało, także Baro Wialdzi przy rzece też zajęły Dredzi plac zajęli na tym turnieju, także widać, że i to szkolenie tych dzecy i to szkolenie tych starszych mionkarzy, to wszystko tutaj w tej gminie Wejerowo i idzie do przodku i Akademia Nożny Bale Kaszyban stara się, żeby jak najwięcej dzecy uprawiało ten sport i się ruszało, odciągnąć ich od tych komputerów i żeby oni ten czas spędzali na świeżym lewce. Kończymy nożno bala, a po pauzę zazdrzymy do Tytanów w Wejrowie, ale tyś za wielką łeda w NBA pojawi się tyś wątk związany z naszyma trzegarcima Karnama. Webzery ta nas Byćlewie. Jezora, lase, historia i kultura. W to lato łedwiedze gmina Wejrowe. Ale widzisz, fajnie, że my do tego cygerta prześlę. Te so hecz stowiesz, te tu wszystko kupisz, a ja so tyś tu naleza inne. O! Bo mnie so kreciew złomała, ja nie da za nową płacę, jak ja mogę stać im sztyla chodzę, ale jo, żeby oni tu jeść głyma miele do tego. Wiecie, lesny przeszedł. Witam, a teraz mnie głowa boli. Ja kol wójta był, bo my teraz raza z gminą ta lauba w lesie stowiamy tam kol tyłe park placu, nie? Ja by brakuje teraz jakiś ten gwezdze, jakoś żoga, nie wiem co tu. O! Impregnat tyś do drzewa, tam de dobry. Ja by teraz ta inwestycja mamy, to so przede wszystko, a wam to taki fajny asortyment. Jo, oni lauba stawiają, jo, ja wiem, co oni tam budają w tym lesie, bo to, ja myślę, no przód oni może te budę dla ptochów chcą cię coś, ale to taci wieldzie je. Oni tam chcą pewno, bo oni ten park narodowy chcą stworzyć, jo? Bo oni tam chcą przewrócić do rzecy te mamutę i oni tam budają dla nich taci dofudrowani. Jene seja, to tam strach wlażac, jo. A jocy rzeka czemu? Bo oni tam wsiądze kamerę mają, poprawdze. Jednym razem ja tam siedł, spuścić sobie chujka na święta. Zarem je lesny z Haltowu. Skąd oni niby to wiedzą? Ja doch nikomu nie godu. Jo, ale w tym lesie to są rozmaite dziwne rzeczy dzieją. Oni tam nie dość, że ty tam budają jakieś dziwne rzeczy. Oni tu chcą te parcie stawiać. Ale tam jest się ta błerowo-cotka, co so przyde goda odzecą, że ta błerowo-cotka, że ona tam coś dowoledzą, nie? A ja ci powiem, to je prawda. To po prawdzie ona je w tych lasach, ale ona tak bardziej przy drodze stoi, bo jednym razem ja z płetku ja pytał, czy ona tam coś dowo. Ona rzekła, że za 200 ona mnie może dać. Jo, także oni tu mają rozmaitych, a tu tych tarczów rozmaitych, wsielejacich, a do egrodu wszystko, jo. A wiesz, że ten cygert, on so tyś wyburzenia ma zajmuje, ja so musiał do niego odezwać. Czemu? Bo ja bym chciał, żeby on lesny mu Buda zburzył. To może by lesny bez o czym innym zajął, a mnie nerwys nie robił. Dobrzyńca Cygert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygert. Serakłewsko wigły da.
Webzyroś teto graje, medzi se godomałe tym, co sudzeje w reprezentację Puerści, to już za nama, ale też wiele innych dyscyplinów sportowych, bo nie samą nożną balą człowiek grzeje. Zacznijmy od ręczny bale. Tytanowie wejrowe skończyli sezon w pierwszej lidze na 7. placu. Jak oceniwość? Myślę, że to jest dobry plac, że to stabilno się zaklimatyzowali w tej pierwszej lidze, tak, na tym zapleczu tej ekstraklasy, także myślę, że to jest dobry plac, chociaż pewno może Karno i trenera i kibice liczyli na więcej, ale myślę, jak na ten poziom funkcjonowania tego Karna i też jakby, nie wiem jak tam są sponsorzy i tak dalej, ale wiele tych sponsorów mają, że to jest zadowalające, chociaż pewnie myślę, że jakby było więcej detków, to może też udałoby się jakoś awansować nawet do tej ekstraligi, także to było na pewno bardzo fajne. Też nawiązując do tej nożnej wali, o której my gadali, Rechli, to jest to, co ja godu, żeby ta stabilnie sobie grać, pomału, ale stabilnie, też czasami sobie nie przeszarżować, nie wziąć za wiele tych detków, albo tych mionkarzy, nie wiadomo z ile detków i potem, żeby to Karno upadło. A tu jest ta stabilność finansowo, stabilność sportowo, więc myślę, że to jest dobra uczba, że w tym tak oni to powinni ten klub funkcjonować. W tych nożnych balach, to co mówili, że brakuje tych ledzy, którzy zarządzają dobrze tymi karnami, a tutaj w Tytanach są ledzy, którzy dobrze zarządzają tym karnem od strony sportowej i od strony zarządzającej, także bardzo wielka brawa dla nich. Jo, za ta stabilność, za ta taka dyscyplina prawie na pewno brawa i też za to, że poradzę sobie w meczach często z wymagającym rywalem, bo tam, jeżeli idzie fizyczna forma u brzegu Gdańsk na przykład, no to jest coś, co trzeba zwyczajno fizycznie wytrzymać wielki tempo grę i tu Tytanowie no, nie odbiegają w żaden sposób. No tak, to są ledzy, którzy już trenują to kilka lat, tworzą to Karno już od zaczątku, niektórzy mionkarze i trenerzy. Także fajno, stabilna kadra. Ledzy, którzy są stąd, utożsamiają się z tym Karnem, to nie są jak czasami się goda, że to są ci najemnicy, którzy tylko przyjechali za detkama, ale oni po prostu walczą, tak jak tego walczą za to Karno, za ten klub, także bardzo fajnie. No i brawa też dla kibiców, bo oni bardzo dopisywają, jeżeli wejrowskich Tytanów, to mają swoich fanów, którzy poprawdze dopingują, poprawdze rzeczą dobrze klubowi i wspierają na meczach. Tak, to jest bardzo wielki plus. To nie jest tak jakbyś największy sport, który wszyscy oglądają, tak jak nożno balach, czy tam reprezentacja, ale tam jest zawsze pełno sala, w wejrowskiej sali jest full ledzy, także fajne to są Web-Zero, że te ledzy to przychodzą, chcą Web-Zerać, też utożsamia z tymi ledzami, którzy tam grają, tak jak ty mówisz, gra tu jakiś mój wuja, mój syn, mój kuzyn i tak dalej, jakoś familia. I wtedy ledy chcą przychodzić, bo tak jak by tam ktoś przyjechał z zewnątrz, jacyś ledzy by grele, do których ty nawet nie znajesz, to nie wiem, czy by było ta full sala. To teli wręczny bale, bućkarze tyś grają, prawda, tu nie idzie sezon ligłowy, ale rozgrywci halowy turniej w bućka w Lezenie i tu mamy nowych, tak poprawdze knopów, to był ich dredzi turniej ze Strzepciach, terny dobele pierwszy plac. No muszę przyznać, że bardzo fajnie sobie radzę, ale ja tam tyś grył w składzie z Lezenach, teren dobył dredzi plac, no i bardzo widzę, że chudkłe knopi złapele technika. No a przy dobrej kondycji to byle w sztandze prosto gdzieś tam zabiegać ten mecz i dobrze szło. No widać, że młodzi ledze chcą grać w bućka, że to jest dla nich coś ciekawego i myślę, że jakoś tak ci wcygający w to, żeby są doskonale stać w tym sporcie. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że nowe karna powstają, nowi ledze cygną do tej bućki, że nie trzeba jej na siłę zacygnąć, żeby się poruszyć. Karno ze Strzepca, z tego co pamiętam, chyba też było na zjeździe na Dniu Jednoty Kaszebów w Bulszewie, także jakieś doświadczenie już oni mają na bety. Wyboczyli jak to się idzie, w Krzeple, wygrali ten turniej w Lezynie. Mamy nadzieję, że też dołączą do Kaszebskiej Lidzi Budzki, będą występowali cały sezon. Może wygrają z tą Siopą, udało się im wygrać, także bardzo się cieszę, że tutaj nowi ledze chcą grać w ta bućka, młodzi ledze, którzy chcą aktywnie spędzać czas i propagować też ta kulturę kaszebską. Jo, to jest coś bardzo pozytywnego. Jeżeli idzie sama organizacja, to tam part lezyńści Kasiepsko-Pomerskiego Zrzeszeni zorganizował te rozgrywki. No tu myślę, że taką felą od 2 lat jest to, że to jest organizowany w niedzielę, bo tam jest też kategoria dzecy i teren nie wszyscy szkoły organizują w anodzi czy wyjazdę w niedzielę. I może prawie w tydzień zrobić to, żeby te dzieci mogły w trakcie swoich lekcjów
zrobić taci wejazd, na przykład jak łudźba Kasie Pścigu Janzeka, bo tam do Kasie Pści Janzek je, to by była jakoś dobra łudba, no ale trzekar dzecny tyś wystąpiłe, baro fejnso zaprezentowałe, wlezenie do końca tego szkołowego roku trenowałe dzece, tere, z tego co wiem, Niemcy odnowione ta sekcja, ale dzece są zainteresowani, także myślę, że ta bućka tyś w tym młodszym pokoleniem bandze so rozwijała. Tu musimy też rzec, że Kasiepsko Liga Bućci motać i planę tego, żeby tyś gdzieś tam w szkołach promować ten sport. To myślę, że tyś dobro stegna. No myślę, że to jest taka dobra uczba, żeby urozmaicić na przykład ta zająca języka Kasiepściego, żeby raz na jakiś czas, czy tam raz na semestr, czy raz w roku przyjechać, ta kolekcja pokazowo bućki zrobić. Myślę, że to będzie dla dzieci coś fajnego, coś innego i wiadomo też tam się nauczą jakichś słów po kasiepsku i tej kultury i zacygną tego sportu i będą może chcieli się ruszać, czy może nie w bućka, może coś innego, może w bala, może będą chcieli biegać, bo to jest bardzo fajnie, żeby połączyć i coś dla rozumu, tak, żeby się uczyć i coś dla ciała, żeby się poruszać, żeby aktywno spędzać ten wolny czas. To jest prawda, osobliwie, że cały czas alarmuje się, jak to koledzy jest z tym, prawie z tą fizyczną aktywnością. A teraz idziemy do queshbale i zacznijmy może prawie od tego, co się dzieje za granicą. NBA, tam wielki sportowe wydarzenie przed nami i też wątek z Kasiep. Tak, już były tutaj wąt z Kasiep, Karno tutaj wygrała. Przypomnij mi, co to za Karno, jak on się nazywał. Oklahoma City? Oklahoma City, tak. Oklahoma dobyła mistrzostwo NBA. Je tam taki smaczk, można rzec, tutaj z Kasiep. Były zawodnik tutaj AMW Arci Gdynia. Je tam asystenta trenera w sztabie szkoleniowym. Bryce Alford. Tak, Bryce Alford. I oni dobyle fajno, że taki smacz, że on tutaj występował w Polsce na Kaszebach w Gdyni, a teraz dobywa mistrzostwo NBA, także najlepsi lidzy świata w queshballa, którą też wszyscy chcą zaraz, też są największe detki, tak jak to widzimy, że nie tutaj liga w Polsce, czy tam gdzieś w Europie, ale NBA, tam są pieniądze, tam wszyscy najlepsi miątkarze tam chcą występować i cieszę się, że taki chłop, który tutaj był na Kaszebach, może coś po kasiepsku nawet się nauczył, teraz je tam i zdobywa ta najlepsza liga świata. To teli prawie jeśli idzie o queshballa, teraz przejdziemy nie prawie, bo słowo trefl tu może oznaczywać i queshballa i secballa, a teraz do secballa przejdźmy do trefla Gduńsk, przeszedł Tobias Brandt, a tyś Piotr Nowakłewści, Józef Warsley, Damian Schulz, Damian Kogut, Przemysław Stępień i Mariusz Szambelski. To są wzmocnienia tego Karna. No i tu, jeśli idzie o ich plac, to oni skończyli sezon na 11 placu w Plus Lidze, 34 punkty, a dobył ta liga Jastrzębski Węgiel 75 punktów. To nie jest taki do końca udany sezon do nich, no ale mamy nadzieję, że te wzmocnienia dadzą nam lepszy, przyjemny sezon. No tak jak widzimy, jest wiele zmianów tutaj w tym Karnie, w składzie jest wiele nowych ledzy. Zobaczymy, czy to pójdzie. Kiedyś, jak tu Mariusz Wlazły jeszcze grał, to fajna ta siatkówka, jak był, on też promował ta siatkówka w Trygardzie. Dużo ledzy go znało z reprezentacji Polski, był rozpoznawalny i on był jakby taką marką i on przycygał tych ledzy do webzerania przechodzenia na te mecze tych trefla. Także zobaczymy, ile to będzie, ile ci nowi mionkarze przecygną tych ledzy do trefla, bo to też można rzec, że to jest bardzo popularny sport w Polsce. Ta secballa, można rzec, że to jest tako, nawet pierwsza trójka, nożna bala, secballa i queshballa i ręczna bala, czwórka, tak? Także taki drużynowy sport, którzy ledzy chcą obzerać i fajne sukcesy, reprezentacja Polski odnosi, także myślę, że fajnie tu coś jakieś Karno tutaj by w Trygardzie mocno zbudować, bo wiele tam się dzieje na południe Polski, czy Jastrzębski Węgiel, czy Zawiercie, czy tam inne Karna na południe Polski, a może tutaj kiedyś mistrzostwo Polski w secballa się uda w Trygardzie zrobić. Jeśli idzie o nasz potencjał sportowy, ty Nordę i prawie tego, jak ja ci mówię waręci, że mówię młeże, no to tu też o żeglarstwim sezonie warto rzec. No tak, tu się zaraz rozpoczął tak w Pucku sezon żeglarski, wiele tam jest imprez żeglarskich, które
które tam są, bo wiadomo, tam są Warenci, jest fajny akwen łedny, Zatoka Pucka, gdzie przycigają ci ledze, czy to jest żeglarstwo, czy to jest windsurfing, czy to jest kitesurfing. Wiele można robić nad polskim morzem, my to widzimy co roku, jak te sztopy, jak to są te tropy se tutaj robią w Trygardzie, w Redze, jak ledze cygną na to Kaszebści morze, także no nic, by cieszyć, żeby aktywno spędzali czas nad tą łedą i roci ma na Kaszebę. Takie. No i przenoszące się do całych Kasieb, nie z tych Kuelmuerza, zacino so czas latny, czas latnych feriów. Co zrobić, żeby i ty ustny, i dzece, które mają te 2 miesiące wolnego, no, mogli zadbać o siebie, o swój fizyczny trym, kiedy tego WF-u nie ma, kiedy może by się chciało być prawie zgniły i siedzieć cały dzień przy komputerze czy przy telefonie, jak no, kto zajmie się trenowaniem tych młodych mionkarzów, co te radzisz, żeby i dzece, i ustny dobrze spędzali ten czas, fizycznie się rozwijali, a przy tym też fajnie się bawili. Jest wiele rozegracejów, które dziecy mogą w ten czas spełnić. Tak, my tutaj w jedno, jako naszą Akademię Nożnej Bale, organizujemy takie półkolonie dla dziecy, które mają welny, które by chciały spędzać ten czas. Mamy obozy dla dziecy też w drugim miesiącu wakacji. Robimy takie rozegraceje, że które dzieci chcą przyjść po prostu sobie raz w tygodniu pograć w to nożna bala. Jest co robić, na pewno też na Kaszebach jest wiele, czy to jest tras rowerowych, czy do Nordic Walking, czy można pojechać nad jezioro, popływać, także tu jest wiele rzeczy, które można zrobić na Kaszebach. Tylko to wystarczy chcieć i to muszą dzece chcieć i to muszą dorosły, żeby czy to razem zrobić, czy to razem w swoim jakimś karnie dzecnym zrobić weles i se poruszać aktywno, spędzać ten czas. I pamiętajmy, jakie słońce to nakrecy głowę, uzupełniwumy płynę i życzymy wam tego, żeby te latne ferie były dobrze, zdrowo spędzone, żeby też tej fizycznej aktywności nie zafalało. Nie było kibicowanie, nie było emocji przed ekrana czy na trybunach, ale też sportowej aktywności. Bardzo wam dziękujemy za byczlewność. To było Teto Graje, który poprowadzę ledlowaju. Krystian Andryskowści I Adam Hebel. Dawaj tapaje w górę, piszta, ja ci wam o ta plany na latne ferie. Komentary to, co dzieje się w świecie sportu w komentarzach. Pamiętajcie, żeby na subskrybować, dawać paja w górę i dawać światu do wiedzy, że Kasiebści media rozwijają się na YouTube. Do uzdrzeni. Do uzdrzeni, do uczecy. Jezora, lasy, historia i kultura. W to lato łed wiedzę gmina Wejrowłe. W Kasiebie i świat wsiadł dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba.